Oshiomhole, na you I dey send this message to. Why you no dey stand by your words? I think say you be comrade wey dey fight for the voiceless and the masses. I no know say na your own pocket na you dey fight for. You see, all those days when you just dey jump up and down, dey shout, "Oh, yeah, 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 yeah," for Nigerian Labour Congress, the time when you be president, you just dey look for a way wey you want to climb. As you come just see opportunity become the governor of Edo State, and you come bring your true color come outside. Dem really talk say if you want know person, make you give am money. Give am plenty money, na you go know that person character. So you come bring your real character come outside. You talk say you no want godfatherism for Edo State. Now, na you come dey play the role of a godfather. You think say you be God? You no be God. You see this God, he go disgrace you. Na the beginning of your downfall of your political career, na you just dey see so. I no even think say you be good politician. I watch you for one of the national television when you dey talk say you believe in rotation, you believe in equity, you believe in fairness. But why are you just behaving like this now? You know say you spent 8 years as a governor. The Edo South don spend 16 years. Edo Central never do. Now, the Edo Central say, at least make una still let them do now. Na their turn. And I come even watch you for television, dey talk am. I no know say you were just fighting a dirty fight with someone because you want make people believe say you correct, not knowing you have your hidden agenda. But I come still watch another video where you dey say na Dennis na you dey endorse, you when you dey talk to your people. I have the video. Why you come just be like fake now? You no dey real. Nobody go ever believe you again. But you no be God o. You no be God at all. If you no remember where rain for beat you, you suppose to remember where sun for dry you. In one way or the other, Esan people don help you for your own career. Even the wife wey born for you, na Esan woman. The children wey you get, their mama na Esan. Wetin Esan people do you? Why you hate Esan people like this? I just pity our Esan people wey dey follow you, wey dey clap and follow you. If they know their self, they suppose to know say you no be person wey they dey near. They will give you space. But this time around now, we will let you know say you no know politics. We will teach you another way of politics. I think your party now, how many people don emerge now as their candidate? Almost three people. So that means no way for una. No be only APC be the party wey dey Edo State. Other political party dey there. We get PDP, we get Labour Party. We go teach you the new way of election. You go learn new work. Oshiomhole, you no dey stand by your words. You are a disgrace to yourself. Well, they say wetin affect eye, e must still affect nose. Wetin affect nose, e must affect mouth. All this mago mago wey una dey play, wey una take put Nigeria for where they dey today. Which market una dey buy something? Una dey go buy something for heaven? Even if you get money wey you take dey stock things for your house, your family, your relations, dem get another market where they dey buy. Na same market we dey buy, na same filling station na we dey buy fuel. If me no get light, dem no go get. Even if dem get generator, the street dem no go get. The wetin I suffer too, dem sef dey suffer am. As una dey bring hardship come Nigeria, as una dey bring hardship come where we dey live, God go still see una own. God go give una own hardship. God go give una. As una no get conscience, una believe say make the poor masses dey suffer. Una go dey impose people wey una go fit dey control, people wey una go fit dey manipulate. How una go fit take dey control the government purse? How una wan take spoil everywhere? Una no wan make Edo State become a place where people go fit enjoy. God dey watch all of una. Oshiomhole, you no be God. Just watch out. This election, e go teach you new lesson of politics. Say you no know anything about politics. You no go win anything. Make una share this video. Go and mark my word. Make him see am. My name na Comrade Shabamiemie. If wetin I tell you dey vex you, go hug transformer or you change and learn how to stand by your words. So that next time when you talk, people go say, yes, the talk wey you talk, e mean am. You just use NLC,